Iya. Kenapa kita harus berinfak? Dirikan salat, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Dirikan salat dan sebahagian hartamu infakkan. Jadi, antara salat, infak, dan sedekah itu sering ayatnya dikembarkan oleh Allah. Iqamis salah wa itaiz zakah. Dirikan salat, bayarkan zakat. Bu, Pak, lai baisi kotak tadi? Lai, alhamdulillah. Sia nan maisi, indak pahalo se dapek tu. Apak tandoi lah bisuak, indak sapakan lai, ko indak sabulan lai, ko indak 16 taun lai. Pasti pitih apak tu diganti Allah baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parambahan Muaro Paneh, dikinari banyak rumah pusako, taruihlah kito baramal saleh, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Ah, tu sabanta ko se den karang pantun. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Iza salaha fasaluha sairu amalih, wa iza fasada fafasada sairu amalih." Wa qala aidan, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Wa qala aidan, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Ikhlas Nagari Parambahan, Kecamatan Bukik Sundi, Kabupaten Solok. Nan kito muliakan, Bapak Ketua KAN, Ketua BPRN, Ketua BKMT, Ketua Wirid Yasin, Ketua Julo-Julo. Semuanya di dalam penghormatan kita. Dan sangat kami hormati manti pagawai adaik, ampang limo pamaga kampuang, nan baurek baka tunggang, cakamnyo sampai ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Kito doakan niniak mamak di Parambahan ko indak panjua tanah. Kalau panjua tanah, itu niniak ngangak. Kito doakan beliau berpikir cerdas untuk membela anak kamanakan. Amin. Yang sangat kita muliakan barisan ulama yang terdiri dari imam dan khatib, bila maulana, muazin, qadi. Semuanya itu adalah alim ulama nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama kita tetap bersambung. Baa caronyo manyambuang ulama tu, Ustaz? Anak-anak ambo, ibu-ibu muda, bapak-bapak muda, setelah anak kalian tamat SD, masuakan ka pesantren. Jadi, untuak jadi ulama, kalau nyo ndak mangaji kitab malam, ndak bisa dari SMP jo STM. Harus dari pesantren. Orang-orang yang tidak senang dengan Islam, bermacam isu yang diisukan. Jan masuak pesantren lo lai, jadi teroris anak beko. Di sinan urang marakik bom. Ado namonyo bom bunuah diri. Apak nan saumua jo ambo, nan pernah sekolah di pesantren, iyo ado diaja marakik bom di pesantren? Kalau ado tu guru apak tu nan nele tu mah. Yang diajarkan di sana nahu saraf. Kumpulan nahu saraf itu namanya qawaid. Yang dipelajari hadis dan mustalah hadis, tafsir dan ilmu tafsir, fikih dan usul fikih. Itu di pesantren. Dan anak-anak kita yang menguasai ilmu agama dan dia rajin, maka Allah akan menjadikan dia faqihu fiddin. Akan dimudahkan dia mendapatkan ajaran agama. Ya kan? Mudah-mudahan anak-anak ambo nan mudo-mudo yang masih produktif ko, jan KB kalian. Baranak sakurangnyo agak 11. Ya kan? Sia nan ka ditiru? Gubernur Sumatera Barat nan lamo tu 11 anak. Nan kini tu sambilan. Ya kan? Ah, itu nan ka ditiru. Sabab kalau awak urang Islam ko KB, beko banyak Cino di nagari awak ko pado awak. Lai tadanga di kalian tu? Jan KB-KB jo. Mudah-mudahan Allah mambari anak. Lai tahu bara anak Nabi Adam? 41. Satiok lahia Ka hamba. Ha, Nabi Adam tu nan ka ditiru. Buliah capek awak kambang. Cuma ingek-ingek, kalau banyak tu anak, ndak tantu namonyo gai doh. Sia namo anak ko, Kak? Tanyo se lakinyo, lupo den. Ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, kok iduik kami tampaik baniaik, mati tampaik banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, ya kan? Tapak leman se nyo gulai jo baluik, itu tabik paluah ambo makan. Ya kan? Tapak leman tu kan ndak bapokok nah tu. Ya kan? Tapi dek santiangnyo bundo kanduang ko mamasak, tabik paluah ambo tadi. Malu ambo di Pak Wali ko liak. Nyo dakek lo jo ambo, nyo caliak jo suok ambo. Bu, ibu-ibu nan lah payah sajak malam, tadi ado lo videonyo, nyo patontonkan di Pak Abbas. Ini spesial kami bikin untuk menunggu Buya Ristawardi, Datuak Marajo, ibo awaknyo ndak babini, ijai. Mudah-mudahan ibu-ibu masuak sarugo sadonyo. Lai ndak babaso Buya makan tadi, Buya? Ambo ndak pandai babaso. Ambo aragoi urang nan mamasak. Kalau ambo babaso, bapantun ibu-ibu ko beko, manangih nyo bapantun. Ado pantunnyo tu, Buya? Ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, itu nan ambo pikian tu, ambo tintiang samakan tu. Ya kan? Baitu disuruah dek Pak Wali, ah, kecek ambo, dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Jadi bajaso nah ibu-ibu mamasak tadi. Kalau amuah ibu-ibu mambungkuihan pangek baluik tu beko ambo bao. Nan ambo sayangi anak-anak mudo, tunas bangsa yang akan menggantikan kami. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi nak, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo kalian kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Oh. Untuk itu, ibu-ibu rajin-rajin menjaga pendidikannya. Bialah nyinyia manganakan inyo salat, dan terus tingkatkan ilmu pengetahuannya mengenai Al-Quran. Ibu jangan sedih anaknya ndak dapat 10 besar di sekolah, tapi sedihlah putra kita ndak pandai salat, putri kita ndak pandai mangaji. Suami pakoa padu ayam. Ah, itu awak rusuah ndak baa. Indak jadi juara nah di sekolah, kalau Allah ka magiah rasakinyo agiah. Ambo dulu kalau matematik, Pak, tibo di pesantren, pesantren ambo, pesantren modern, ado pelajaran aljabar, ilmu ukur. Ah, kalau lah itu pelajaran ambo lah itu sajo. Ndak nyo tarimo di utak ambo matematik tu doh. Tu mangko ambo ndak jadi insinyur mungkin. Iya kan? Ndak jadi dokter. Saya dirancang oleh Allah jadi ustad. Pelajaran bahaso Arab nan ambo tarangan tadi, atu tagak kapalo ambo baraja tu. Iya kan? Akhirnya Allah mengutus saya, "Wahai Ristawardi, walau umua ang lah 73, waang ambo viralkan malalui YouTube, baiko waang sampai ka Parambahan, sampai ka Sirukam, sampai ka Supayang, sampai ka Payuang Sakaki, sampai ka Danau Kembar, sampai ka Tanjuang Ampek, sampai ka Taratak Galundi, sampai ka Iliran Gumanti, sampai ka Batak aja lah. Nyo lah babagi duo mah. Lembah Guman. Ha. Ba mangko tantu dek ambo namo nagari tu sadonyo. Ambo lah diundang mangaji ka sinan. Kan tadi Pak Ketua Musajik awak Rajo Alam gala lah. Ah, kalau urang siko ndak amuah nyabuik itu Rajo Alam. Sungai Nanan, Aia Sanan, Kampuang Tu Dalan. Yo itu. Layak tadi yang ditunggu-tunggu, lah ndak tibo-tibo doh, kateh lah tantak den, ka bawah lah tonjak den. Kama nak rang? Yo itu bahaso siko. Nak rang. Bu! Lai sehat sajo. Malam kini awak ndak maulang tahunkan Isra Mi'raj. Mensyukuri Nabi itu hanya disuruh oleh Allah menyampaikan kepada kita, salat itu hanya lima waktu. Itu yang kita sangat bersyukur. Kenapa? Karena dulunya pertama itu disuruh 50 waktu. Kalau 50 waktu kito salat sahari samalam, lai mungkin urang Pariaman mambuek salah lauak? Lai mungkin urang Alahan Panjang baladang bawang? Ndak mungkin. Baru ka digarik mamangkua, baru urang azan baliak. Ah, ini yang kita ingat, begitu cintanya Allah kepada kita. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanya umat engkau dan engkau kami suruh salat lima waktu sehari dan semalam, bukan limo kali. Ado lo urang bara salat limo kali je. Kalau limo kali, buliah se sakali dibayiakan, itu diniakan sadonyo. Usalli fardal borongan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ya. Itu kalau limo kali. Limo niatnyo, ciek niatnyo, limo waktu awak sumbayang sakali. Disakaliguskan, sakaligus limo kali. Kenapa lima waktu? Agar kita tidak tersandera dengan waktu mengurus dunia ini. Ketika enak-enaknya kita manggaleh, urang sadang rami balanjo. Ya kan? Pegawai kantua wali nagari, urang banyak maurus surek. Sedang kita asyik bekerja melayani masyarakat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pada saat itu teringat, dunia saya pegang di tangan, dunia akhirat di dalam hati. Dengan adanya orang azan ini mengingatkan bahwa waktu itu harus dibagi bekerja dan beribadah. Ya kan? Atau mangko ndak limo kali, limo waktu. Lah basi bugeh, kito lai tahu basi bugeh. Lai. Tu baso nagari ambo dibaso. Basibugeh karajo awak. Ya kan? Sadang asik urang azan. Kalau orang azan seperti itu apa? Kembali engkau dulu mengabdi kepada Allah. Hentikan pekerjaanmu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi ibadah salat, anak-anakku generasi muda, itu ibadah istimewa. Memandikan mayat, mengapani mayat, mensalatkan mayat, menguburkan mayat, itu fardu kifayah. Lah nyo karajoan dek kawan sakalompok, itu lah lapeh utang nan banyak. Tapi salat itu fardu ain. Kalau amal nan lain bisa disarayokan, bisa bakirim. Misalnyo ado kawan ibu tadi, nyo ka pai jo ibu kamari. Lah tahanlah ibu nan pai kamari ko kini dari Panyakalan. Dek tahu baso Ustaz Ristawardi kamari, dari Panyakalan datang juo, dari Muaro Paneh datang juo, dari Kubang Duo datang juo, dari Talang jo Cupak datang juo. Ambo kalau datang dari Padang lalu Sitinjau Lauik, pasti lalu Cupak jo Talang. A bedanyo lalu Cupak jo lalu Talang? A bedanyo? Kalau lalu Cupak, awak masuak bareh, kalua jo bareh. Tapi kalau lalu Talang, masuak sipuluik, kalua lamang. Alhamdulillah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, beliau yang berencana akan pergi ke sini, ada masalah tanpa diduga-duga. Batanyo nyo ka ibu, "Bu, ibu jadi ndak pai ka Parambahan, ka Masjid Al-Ikhlas?" "Iyo. Ambo ndak bisa jadi pai doh, ado masalah keluarga. Ambo lah mamasuakan pitih ka amplop ko, tolong agiahan ka pak pangurus beko. Bisa ndak bakirim?" Bisa. Lai ditarimo dek Allah? Lai, kalau ikhlas. Ibu-ibu dan bapak-bapak sudah selesai haji, lah baliak dari Makkah, pitih masih ado, mandaftar baliak. 10 tahun kamudian, kalua lo nomor. Ah, kecek awak ka Allah, "Ya Allah, karena saya sudah berhaji, ibu saya belum haji, ya Allah. Karena beliau punya anak banyak mengurus kami, ndak sempat manabuang untuk haji. Saya akan pergi lagi, ya Allah." Tibo tanggal 8 Zulhijjah, lah dipakai pakaian ihram, ah, kecek ibu jo apak, "Labbaik Allahumma hajja li ummi Samsinar. Aku tahun ini berhaji, menghajikan ibu aku, namanya Samsinar." Buliah ndak anak nan lah haji maajian ibunyo nan kaduo? Buliah, namonyo badal haji. Apak lah gaek bana, badan lah lamak, ndak talok puaso Ramadan lai. Nyo bayian pidiah di anak awak, buliah ndak? Buliah. Ibu latiah pulang ka ladang, takalok di ateh kurisi, sudah salat magrib. Ah, kecek ibu ka lalok tu, "Da, latiah bana ambo baliak di ladang. Gantian ambo salat Isya ko dih." Buliah? Ayo. Nan heran awak, salat ko ndak buliah digantikan, tapi banyak orang Islam yang tidak salat. Coba bayangkan. Ya kan? Ado ndak di Parambahan, di Kinari, di Muaro Paneh, urang Hindu? Urang Buddha? Kristen Ortodok? Urang Islam nan tak sambayang? Ambo itu nan ibo, ambo jaweknyo. Banyak. Kalau ado se keceknyo, ndak ibo nati ambo. Di ma ambo batanyo, banyak, Buya, jar. Jadi, rupo masih banyak dima-dima nagari urang nan baagamo Islam, tapi indak salat. Ya kan? Lai tahu kito kalau awak Islam ndak salat. Kato Nabi baa, "Man tarakas salat muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Ibu bapak, kito nan lah lamo Islam ko, dek maninggaan salat, lai namuah awak disabuik kafir? Indak. Pasti awak manjawab, "Kafir den kecek ang. Basunek den dang ko mah." Jadi ukuran Islamnyo basunek. Ya kan? Sedangkan amal utama yang akan diperiksa oleh Allah di Yaumil Mahsyar nanti salat. Sia nan maninggakan, kafirlah dia. Coba bayangkan itu. Jadi, anak-anakku remaja, jangan tinggalkan salat, nah. Belajarlah, tuntutlah ilmu, belajar silatlah, baraja tari pirianglah, baraja saluanglah, baraja tari sewahlah, baraja papatah adatlah, tapi jangan tinggalkan salat. Kenapa? Amal utama yang diperiksa. Kalau diperiksa salat, beres salat tu, diterimo amal nan lain. Tapi kalau salat ndak diterima, amal nan lain cukuik pulo tertolak. Dan perintah salat itu istimewa, Pak. Sabanta lai ari Ramadan. Apak ingin ndak puaso Ramadan tahun kini? Iyo, baco doanyo, "Allahumma barik lana fi Rajab wa fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Tapi kalau ndak ingin puaso baisuak lai, matilah sudah mangaji ko. Kalau mati, ndak ka basobok jo puaso bisuak tu. Ma nan rancak awak capek mati, awak ndak salat, capek mati. Iya kan? Lamo awak iduik tapi rajin, nan ma nan dipiliah? Iya kan? Yang dipilih itu apa? "Ya Allah, sehatkan saya, berkahi umur saya, tenteramkan rumah tangga saya, tunjuki hati saya, ringankan langkah kaki saya, tangan saya untuk bersuci dan berwudu, gerakkan hati saya rajin berjamaah ke masjid, ya Allah." Itu nan ka diminta. Ya kan? Jadi, kaji ambo nan saketek tadi alun sampai lai, lai takana dek ibu. Nyo lah tingga se kaji tu tadi, lah pai lo ka nan lain. Lai takana? Lai? Ah, ko iyo lai. Bukan. Kalau awak babini, kecek Allah, sakinah, tanang ati tu. Tadi ambo curitoan kan panonton. Salain dari mambali baju jo sewa rumah, abih manonton sapitih tu. Apabilo ambo baranti manonton, satalah babini. Iya kan? As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Siapa yang mendirikan salat, berarti dia mendirikan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sia nan maninggakan salat, maka dia meruntuh agama. Coba renungkan, a doso nan paliang gadang lai, awak baagamo Islam, pi dek indak salat, dikecekan dek Allah maruntuahi agamo. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, anak kito nan jauah kuliah, ko ado di Amerika, di Bulando, kadang-kadang pangaruah lingkungan, kan? Maka ingatkanlah dia dengan HP, "Wahai ananda, jangan sia-siakan salat." Sabab ado kalau tibo anak sakolah jo anak kuliah, kini kan banyak anak-anak awak di Unand KKN siko kan? Ado salat anak sakolah ko salat semester. Kalau nyo ka ujian, nyo salat sapanjang tali baruak doa. Ya kan? Lah salasai ko nilainyo A sajo. Nyo ndak salat lai. Nyo cuci makanah ko barasiah-barasiah, nyo agiah pelicin pengharum, nyo gosok. Sudah tu nyo lipek, nyo antaan ka dakek lamari. Apa dia bilang? "Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang air mata dan penyesalan. Selamat tinggal makanah, selamat jumpa semester yang kedua." Nah, kalau co itu salatnyo karate kalian di malaikat. Itu mempermainkan Allah. Ado nan salat duo ari rayo sajo, salat sunat sajo nyo duo kali. Ari rayo Fitir ciek, ari rayo Haji ciek. Itu tatap nyo bali baju koko nan baru, nyo bali kain saruang nan baru. Salat subuah lah nyo latakan sajadah dakek inyo ka salat beko. Padahal salat wajib ndak ado. Iya kan? Basobok kawan di sabalah, nyo samo mambali kain saruang. Ang lah puda se kain saruang mah, di den baru jo baru. Ha, kecek kawan, ang ari rayo se kalua kain saruang tu. Ambo tiok ari. Atau kalau puda raginyo, waang mangko ratahan raginyo, dek duo kali se kalua satahun. Ada yang berpendapat, daripado ndak salat, salat sunat se duo rakaat, duo kali rayo, kan ndak baa tu doh, Ustaz. Itu kecek awak. Ya kan? Allah itu Maha Kuasa. Yang perlu kita pikirkan, salat bukan kepentingan Allah, tapi kepentingan kita. Kalau kito ndak salat, Pak, pabilo urang tu mambaco doa terbaik dalam salat itu? Apa doa terbaik dalam salat? Ihdinas siratal mustaqim. Sarangkai sajo ka bawah doa tu. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kapan orang ndak salat baca itu? Ketika duduk antara dua sujud, ada doa lagi yang sangat baik. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa, ya Allah, ampunkan saya. Kasihi saya, ya Allah. Tutuplah aib saya, ya Allah. Warfa'ni, angkat derajat saya. Wahdini, bimbing saya dengan petunjuk-Mu, ya Allah. Warzuqni, beri saya rezeki. Wahdini, tunjuki saya. Wa'afini, sehatkan saya. Wa'fu anni, maafkan saya. Kapan orang ndak salat baca itu? Ya kan? Jadi orang ndak salat memutuskan silaturahimnya dengan Allah. Sedangkan yang kita pakai setiap hari, air, oksigen, tanah, nasi, katan, kapunduang, durian, rambai. Itu sia nan mananam, nan manumbuahan? Allah. Lai takana di ibu buah kapunduang? Ha. Batanyo ambo, kalau iyo lai, baa mangko namonyo kapunduang? Nah. Sabab kapunduang tu, iyo kan, bara nan ka masaknyo ndak manih. Dikecekan asam ndak lo, dikecekan paik indak lo. Ha. Jadi bosan urang awak jo buah tu, iko buah kapunduang iko ka macam. Jadi, urang di dalam kampuang ko, kalau ndak tantu iduiknyo, batani indak, baraja manggaleh indak, pegawai indak, tukang indak, jadi kusie bendi indak, karajo ilia mudiak se ndak tantu arah, itu namonyo urang kapunduang. Bu, pernah ndak kito di Parambahan ko mananam ubi kayu? Lai, di kampuang ambo katelo batang namonyo. Iya kan, di Padang ubi Parancih namonyo. Ba mangko ubi Parancih namonyo, Pak? Iko datang tampangnyo dari Parancis dulu, cik. Nah. Bu, kalau kito mananam ubi Parancih, ubi kayu tu, bijonyo nan ditanam atau batangnyo? Batang. Dipangan dulu batangnyo. Dipotong-potong sapanjang tabuang ambo ka. Iyo. Atau dilunakan tanah jo pangkua, diagiah ciek jawi. Ah, mananamnyo ndak batambangan tagak tu doh, miriang tu. Kiro-kiro sabanyak tu batang Parancih nan kito tanam, ado ndak nan tabaliak mungkin? Ujuangnyo nan ka bawah. Tapi dek sabanyo nyo iduik jo. Kalau awak kapalo ka bawah, kaki ka ateh tu lah jak sahari mati ko mah. Ya kan? Ditanam tabaliak nyo iduik juo. Mulai nyo badaun baitu, nampak dek ibu-ibu pulang di balai. Kiro ibu sudah mambali jariang nan paliang tuo tu. Parancih babuah di rusuak dapua, babungo, badaun. Deh, ko lamak digulai jo jariang. Ah, diambiak urang daun Parancih tadi. Bu, untuak mamparatikan baso ubi Parancih, ubi kayu tu saba, duo ari sudah ibu ambiak daunnyo tu, ciek ibu patahan rantiangnyo, taruaknyo tumbuah duo. Ibu patahan duonyo tumbuah tigo, tumbuah anam. Ah, begitu sabarnya. Makin dipatah, dia makin subur. Nah, sekarang pertanyaan saya lagi. Baa mangko acok induak-induak manggulai jariang jo ubi Parancih, tu nyo agiah teri. Nah, jo pucuak Parancih, a sababnyo, Bu? Ibu nan mamasak, jawablah. Ambo, iyo lamak, iyo tu. Ambo jawek nan tapek, yo. Jariang ko pakai sagu. Jadi, kito laki-laki ko sadonyo, ya kan? Itu ndak sadonyo bisa makan jariang. Bisa dikabek jariang. Padiah untuak buang aia ketek. Tapi, kalau digulai jariang tu jo Parancih, biso jariang tu nyo ambiak dek pucuak ubi tu. Atau mangko digulai jo itu. Tantu lo di den pado ibu lah, ya, lapar. Itu sabab. Nah, alah salasai carito ambo ko? Alun. Lai namuahnyo mati diambiak daunnyo? Ndak badaun jo baliak. Tibo kambiang. Kambiang ko ndak bataratik, kato Pak. Sabananyo nan tak bataratik tu urang punyo, ndak nyo kabek kambiang ko. Iya kan? Urang punyo kambiang tu nan tak bataratik. Andaknyo kambiang ko kan dikabek kan? Jan nyo makan pucuak parancih urang. Bang ko nyo makan, nyo ndak barakak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, lai namuah mati parancih tu daunnyo dimakan kambiang? Itulah hebatnyo kesabaran parancih. Kalau bungo ibu, paga lah, Bu. Asa dapek bungo dimakan kambiang daunnyo, itu malarek bungo tu lai. Ndak bisa nyo rancak lai. Ah, tapi parancih makin dimakan kambiang, makin subur. Bu, ibu ado ndak singgah makan ka urang manjua nasi, gulainyo gulai kambiang? Lai, apo lah sayua-sayuanyo buek di urang gulai kambiang? Antimun, iyo, pucuak paranci, naneh, samalado mudo, aia supayang. Itu untuak mangatasi biso kambiang nan banyak urang darah tinggi jo nyo. Ah, jadi urang gulai kambiang lah tahu tu. Nyo sayua paranci, antimun, aia supayang, naneh mudo. Nan tak buliah istri mudo. Kalau anak lah banyak, awak lah pensiun. Aja mancari bini mudo jo, lai tadanga dek Apak tu mecek tu. Awak lah pensiun, gaji lah ketek, babini lo cek lai. Ah, tu kateh roda tu ka ampek-ampek. Ado pantunnyo, Bu? Ado. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di Pondok Tingga. Banyak kawan nan cak itu. Ya kan? Kemudian, lai namuah baranti parancih tadi badaun, semakin labek daunnyo. Alah salasai musibah untuak inyo, alun, angin manggoyang lai. Tibo angin dari barat, condong badan ka timur. Tibo angin dari timur, malayuak badan ka barat. Tibo angin puntiang baliuang, nyo puta batang tu. Tapi itulah hebatnyo parancih, Pak. Ndak patahnyo. Tapi mandatangkan keuntungan. Atu, dek acok batang baputa, urek manggarik. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, banyak makanan dapek. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Jadi, parancih kalau acok dioyak angin, itu gadang isinyo, Pak. Buliah dilakukan eksperimen. Apak cari pot bungo, tanam ubi parancih tu sinan, agiah pupuak, bao ka rumah. Jan kanai cahayo matoari, jan kanai angin. Lai babuahnyo, lai sagadang se buahnyo. Sagadang. Jadi awak kalau acok dapek musibah, acok dapek cobaan, kita sabar, orang itulah yang sangat beruntung. Tidak ada hidup di dunia ini yang beruntung saja. Ya kan? Sesudah mendaki, menurun. Sudah hari hujan, hari paneh. Nan baladang sawit, sawit maha. Kadang-kadang murah. Nan bataranak ikan, ya kan? Kadang-kadang ikan maha, kadang-kadang murah. Pai awak baguru ka Alahan Panjang, baa caronyo baladang bawang ko, Pak? Dipelajari. Urang Alahan Panjang ko, kutikonyo baladang, itu buah isi bawang tu gadang-gadang. Lah masiak kan ado untuak panyangkuikannyo. Iya kan? Ah, baiko nyo jua. Dibali urang 50.000 sakilo. Adi tiru lo dek awak, lah dipokok ilo. Kutiko bawang ko lai baisi, tapi aragonyo murah. Dituka jo tomaik, kutiko tomaik maambiak arago murah. Dipaliaro ayam ras, pancarak talua sadonyo. Ditanam jaguang, nyo makan di karo. Nyo tanam padi, abih dek babi. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Acu itu musibah. Siapa yang tidak gamang dengan musibah itu? Orang yang khusyuk dalam salat. Kenapa orang yang khusyuk dalam salat ndak baa dinyo kanai musibah? Dia sudah diingatkan oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanusta'inu bis sabri was salah. Jadi antara sabar dan salat itu sama dengan saudara kembar. Orang salat sabar, orang sabar salat. Kalau urang ndak salat, kan ndak sabarnyo tu doh, Pak. Jo cinta dunianyo. Iya kan? Nah. Kata Nabi, "Bayangkan kematian di depanmu. Pegang dunia dengan tanganmu, pegang akhirat dengan hatimu. Kalau dunia dipegang dengan tangan, nyo ambiak dek Allah, awak ndak tagamang doh, Pak. Tapi kalau jo ati dipacik dunia tu, itu bisa gilo awak dek nyo. Kalau diambiak dek Allah. Kalau kita bayangkan ke depan kematian, kita akan semakin taat beribadah. Sebab tidak ada yang menjamin kita akan hidup sampai pagi besok. Bu, alah jalan kotak infak tadi? Lai baisi? Asa ado kotak infak tu isi. Jan ibu janjian subuah bisuak. Alun tantu lai malakik subuah awak mati. Iya kan? Tidak semuanya orang sehat akan bertahan hidup. Dan tidak semuanya orang sakit harus mati saat itu. Awak kan sehat sadonyo kini ko, ah. Malai talok kamari. Ado nan dari Kinari, ado nan dari Muaro Paneh, ado nan dari Panyakalan. Iya kan? Tapi urang sehat nan dicaliak kini ko, ah, bisa ndak maningga? Kalau Allah bakandak, bisa ndak maningga? Bisa. Sudah awak mangaji ko, Pak. Lai sudah mangaji, lu lah pulang awak. Salah satu dari jamaah ko paniang. Dibawo ka rumah sakik perbatasan kota Solok jo Solok tu. Kan ado rumah sakik tu. Tibo sinan pasang infus. 2 minit nyo ndak jalan aia infus tu lai. Kemudian jarumnyo lapeh-lapeh se. Manggeliang dokter. "Baa, Dok?" "Ndak ado baliau lai, pacah pambuluah darahnyo di kapalo. Saba yo." Ah, sampai ka pangurus. Nyo umuman dek pangurus Musajik Al-Ikhlas. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah Masjid Al-Ikhlas yang tadi serius mendengarkan kajian Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Pecah pembuluh darah beliau di kepala. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuah bisuak, kito malayat basamo-samo. Tu awak ndak tahu sadonyo doh. Ah, batanyo-tanyo, sia nan mati, sia nan mati. Tu nan basanda di pintu mandanga kaji tu aja. Bisa ndak? Bisa. Ibu nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo nyo. Bisa se ustaz nan sadang mangaji ko maningga. Nah, jadi, kalau ado kotak infak jalan, jan dijanjian bisuak maagiah. Agiah kini. Bu, a bedanyo antaro sadakah jo infak? Sabalun jalan kotak tadi, ambo liek banyak jamaah ko nan lah basadakah. Apo sadakahnyo? Senyum. Ya kan? "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum kepada saudaramu, itu sedekah. Jadilah banyak ibu bapalo sajak tadi, dek acok galak. Tapi kalau kotak tadi lalu, tu ndak sadakah tu doh, kotak infak. Jan galak se ka kotak tu. Ndak baisinyo. Kotak tu lalu di muko awak. Lai isinyo? Ah, indak. Karuah. Ya kan? Kenapa kita harus berinfak? Dirikan salat, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Dirikan salat dan sebahagian hartamu infakkan. Jadi, antara salat, infak, dan sedekah itu sering ayatnya dikembarkan oleh Allah. Iqamis salah wa ita'iz zakah. Dirikan salat, bayarkan zakat. Bu, Pak, lai baisi kotak tadi? Lai, alhamdulillah. Sia nan maisi, indak pahalo se dapek tu. Apak tandoi lah bisuak, indak sapakan lai, ko indak sabulan lai, ko indak 16 taun lai. Pasti pitih apak tu diganti Allah baliak. Asyhadu an la ilaha illa anta. Buliah ambo bapantun ciek? Di ma latak jalan ka Guguak? Dakek nagari Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma tadi ibu-ibu pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pailah lai. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.